Acholi Acholi an ceng ca abedo ka wacciwu atir awaco ni Museveni en aye tye master mind in this balalu thing Museveni en aye tye president pa balalu Museveni en aye tye ladit wi balalu Museveni gin ki Salim Saleh gin aye gitye father of balalu i Acholi and they are the reason oweko Kombeddi balalu tye i Acholi is because of Museveni gin ki Salim Saleh gin aye gubino gugoyo kuduru gukuto bila bot balalu ni ngom maber tye i Acholi waceto i Acholi ngom maber tye i Acholi wucok jamiwu weng waceto i Acholi Museveni aye gubedo jo ma gu blowing trumpet trumpet. Gin aye gu blowing trumpet bot omegigi ki lumegigi ma gitye i Tanzania, i Rwanda ki i pat mukene me DRC Congo ki i twok Uganda mapat pat toko ducu me bino ka invating lobo Acholi. Abedo ka waco lok eni jwi pien wan mukene ma we do analyst we wa analyzing and wa predicting future waneno jami ma bino anyim nongo wangeyo ko wa con. Eh, gin eni an abedo ka waco ki wun con awaco ni Museveni en aye tye mastermind i gin eni. Eh, en aye tye ladit wi balalu. Dong wun pe wuneno ki wangwu wun Acholi, Museveni ceng ca obino i Okidi i Atiak owaco atir dok owaco ni balalu ma gitye i ngom pa gamente i ranches nyo i ranch ki i ngom mapat pat pa gamente omyero gua ko with the immediate effects omyero gua ko as soon as possible ento pe owaco ni balalu omyero oa ki i lobo Acholi. Wuwiny maber. Pien wun ni calo mukene pe wuwinyo lok maber, en wuwinyo en lok moni eni akwar-ni. Museveni pe oryemo balalu mo ki i Acholi, en wiwu owil loko ka wutamo ni Museveni obiryemo balalu ki i Acholi. Museveni mo ma obiryemo balalu ki i lobo Acholi peke. Eni miti pa Museveni aye oweko tin oneno balalu tye i lobo Acholi, tye i gulu ka weng i lobo Acholi ni miti pa Museveni. Pien Museveni kacel ki Salim Saleh gupimo moko, gupimo lonyo me te ngom moko weng, gunongo ni lonyo me te ngom madit tye i Uganda. Gunongo ni moo madit, agulu me moo madit loyo i Africa tye i Uganda. Ma tye i lobo Acholi en moo teke kicako kwanyo ne ki i lobo Acholi moo ma tye kono i Libya ki kwene malo ca-ni weng gubiloro obiloro dugo piny i agulu madit The G8 agulu pot ma kilwongo ni The G8 ki The G6 tye i Acholi The G4 ki The G5 tye i Sudan i Abyei. So agulu mo madit tye i Uganda. The G1 agulu mo ki The G2 agulu mo agulu mo matino ni en aye wuneno gitye cani Egypt. Wan wangeyo gin eni ni wa wangeyo wa con gin eni ma an atye wacciwu ni angeyo mwaka cok pyeraryo angec. Ma pailot mo ma tye wod Acholi ma oketa aketa piny ka o lecturing an otitta jami ego ni weng tye dwayo gine ngweco ki dege madit boing i Europe. So Acholi omyero wuyab wangwu gin ma tye ka time i lobo Acholi ni is not Ordinary balalu, it is an invasion. Joni gubino ka yako ngom and mitigi tye me yako ngom, ryemo Acholi-ko ki i ngomgi, leyo kenyo lobo enoni ki ngom enoni ki balalu ki kaka pa Rwandese Tutsi. Balalu ni kikanne tere nono kiponge nono, these are Rwandese Tutsi ma gitye ka a ki i Tanzania, i Rwanda, i Burundi kacel ki i lobo Congo. Acholi eni lweny, gin eni ma tye i komwa ni lweny pe wunen calo lok tuku. Lok me ngom eni ki gibedo pa balali i lobo Acholi ni wanenu calo mwony mupoto i gang. Wanenu calo mwony mupoto i gang en wacaku macalo lweny. Eni ma lweny ma dong kitye ka orone i komwa, lweny ma agikki ma Museveni aye dong ooro i kom wan Acholi en aye eno. Itye neno ni ngat moni oyako dyangini okwanyo lonyo-gu weng ki i cingwu, ma nyuto ka kikwanyo lonyo-gu weng ki i cingi dong lweny i komi yot, ginni mo peke. En oweko yam i Acholi ka dong ngat ma dong tye daa to ma lutinone oto otumo ki wa i ginne mo dong peke. Kombeddi dong Acholi dong tye calo daa to bot Museveni. Gin pa Acholi mo dong peke. Acholi dong kombeddi kit maditte kit ma ineno tye ni Acholi odugo lam moko. They are now beggars. Kony pa Acholi odugo peke. Eni gin ma wan adong kwede en aye lweny, en aye kero ma megwa ma tye kwede ni walweny alwenya. Kong kombeddi wunen kombeddi balalu tye ka bino i lobo Acholi ki dyangi ki muduku. Ento ka joni eni kombeddi gubedo mwaka apar dok ibikwanyo ki i ngommi, pe ibiryemo. Teke balalu ogoyo dwol i loboni, i lobo Acholi, obiculo dwol eni pi mwaka adi? Mwaka apar kom mwaka adi-ni bedo mere ka culone kumeno. I nge mwaka apar nongo opito mayeme, opito yat kenyo dong odongo. Gubikelo cik ma giwaco ni ngat ka moni dong ka obedo i lobo-ni nyo obedo ka moni mwaka apar nyo mwaka adi dong kenyo dugo gange. Co pe iye balalo mo keken ogo celle i ngommi nyo i gangi dok pe iye jolo balalo mo keken kit ma tye lagwok dyangi kod ma tye ka lagwok dyang i lobo Acholi omyero kiryemgi oko. Pien kombeddi tye i gwoko dyang nongo dong tye ki muduku gitye ka kubeko ducu kacel ki luwotgi ni weng. So gin eni ma tye ka timme i lobo Acholi ni omyero onen calo lweny. Eni kite aye joni eni gukonkaring kede kabedo calo Luero, Cenjojo ki Masaka gi-ni. Gibino calo lulek dyang ka gikong ka ring kenyo. Paka ipoyo ni guryemo dano weng. En eni gutimo kabedo madwong wa i Tanzania weng wun wungeyo ni i 2010 kiryemo Balalu ki i Tanzania and that is the style ma gin gibino kwede. me invading lobo moni nyo me invading ka ngom moni nyo kabedo moni wek odug territory ma meggi gibino calo okwat dyang ka dong gurii kenyo dong pe ibiryemogi pien me acel dong gitye ki muduku gitye ki lonyo gitye ki dyang yes dyang loyo Acholi wayabo wangwa Wayabo wangwa waneno eni calo lweny, pe wunen calo eni lok tuku. Eni lweny marac ma opoto i gang ma omyero waa lumuku ka dongo duru. Kombeddi cwinya tye ka cwer malit tutwal ni dano calo ngolegi, dano calo otemagi gin aye gitye kwot pa balalu i I Acholi, otemo awany kombeddi tye calo entrance avenue nyo yo me donyo pa balalu i lobo Acholi. Ngole kombeddi dako pa ngole tye ngo? Tye mu tye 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 Rwandese Tutsi, tye Munyarwanda. Dako pa ngole me palaro en oweko baladu opong balaro niking-ngi. Co dano calo ngole kacel ki otema wanygi-ni kitiyo kedgi calo entrance point. Gin aye kitiyo kedgi me donyo pa baladu i lobo Acholi. Awacowu tyen mapol ni lumegi otema weng pole onyomme ki omegi Museveni ki wadi pa Museveni. Kombeddi dong otemo atir kelo dyangi pa wakoyone ki pa ngane-gi i lobo Acholi. Otemo aye kombeddi en aye tye ka konyo balalu ki mayo ngom i lobo Acholi. Otema kacel ki dano calo ngolegi-ni gin aye gitye kombeddi agent madit. Cwinya cwer ni en ludito Acholi macalo angagi calo owiny dologi ki anga angagi bene pe gitwero wa cimo wang otema wa ludito rwodi pe gitwero cimo wang otema pien giwaco ni otema tye ki muduku. To piny eni To piny, gin ma tye ka bino i lobo Acholi ni to piny, watye ka dange calo luprofeta, omyero wunen maber, wuyab wangwu Acholi. Wabidok kwene? Wabipito lutinowa kwene? Waayo malo wacako dongo duru ka weng i lok kom balalu. Eni mwony mupoto i gang. Awaco dok anwoyo, eni mwony mupoto gang. Balalu eni tye mwony ma opoto marac loyo wa bonyo, eni dong loyo lweny pa konygi ki lweny mukene ducu ma wun wuneno i lobo Acholi, eni aye dong lweny malit ma agikki eno, awacciwu eno.